El reciente rally de Bitcoin, tan eufórico como fugaz, ahora enfrenta críticas contundentes. Expertos como Schiff lo califican de burbuja inminente, con predicciones de una caída a niveles de $40,000. En contraste, el oro brilla, robustecido por un fenómeno de desdolarización. Mientras los bancos centrales acumulan reservas, los ETF de oro superan en activos a sus homólogos de Bitcoin, un dato que no puede pasarse por alto. La volatilidad de Bitcoin alimenta la narrativa de refugio en activos convencionales. Desde su pico de $126,000, Schiff sostiene que la atención institucional se aleja de los ETF de Bitcoin. Esto podría acelerar la migración hacia el oro en un momento donde el escepticismo está en su punto más alto. La batalla entre cripto y metal precioso se despliega justo ahora. No te pierdas los detalles. Lee la historia completa en DiarioBitcoin.com.